Афон ҿыц идырбгаз ахыбра Аԥсны аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рсеиҭагалоуп. 1900 шықәсазы иара дыргылеит Афон ҿыцтәи амонастир амонахцәа. Ахыбра ҟаҵан акыр хаҳәқәа ирылхны. Асовет аамҭазы ари ахыбра еиуеиԥшым аусқәа рзы рхы иадырхәон. 2005 шықәсанӡа иара аҭагылазаашьа хар амамкәа иҟан. Убри ашықәсазы ари ахыбра аԥшәма ҿыц даиуит, иара уи ахыб ақәихит, убри инаркны араҟа аусурақәа ҳәа акагьы мҩаԥгамызт. Уи иахҟьаны аргылара бжьысуа иалагеит. 2018 шықәса рзы ахыбра аԥшәма ҿыц даиуит, иара ҳтәыла акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр ашҟа ашәҟәы наишьҭит ари аргылара иацҵаны асасааирҭа ҟаиҵарц шиҭаху азы, убри аан аԥшәма еиқәирхар акәын ажәытә хыбра. Новый собственник Оторба обратился к нам с тем, что он хочет там строить гостиницу. После долгих разговоров мы убедили, что это невозможно, что это старое здание, что надо обязательно сохранить это два этажа вот старого здания, используя то, что там есть, и предложили ему писать проект в соответствии с теми требованиями по армированию сохранившихся зданий, внутреннее каркасное армирование, и ещё плюс два этажа они пристраивали. С этими двумя этажами после пятого эскизного проекта мы согласились. Потом был подан проект, который в соответствии с законодательством подтвердил и госуправление. Но вначале нам необходимо было, чтобы нас убедили, что вот эти конструкции, которые имеются, они достаточно устойчивы. Иазгәаҭатәуп араҟа аргыларатә усурақәа ианрылага ажәытә хыбра аҭыӡқәа руак шеилаҳаз, анаҩс егьырҭ аҭыӡқәагь дырбгеит. Абри акажьра ҳара ҳашьҭамызт, аҩыза, иҟалаз аныҟала аамышьҭахь, уажәшьҭа даҽа ԥсыхәак амамзар акәхарын, абарҭ ахаҳәқәа, аҭыӡқәа иамырхыз ахаҳәқәа зегьы иҩаган абра иааигәаӡаны абра ашьҭаҵара иаҿуп. Убра ишьҭарҵон, нас убри аамышьҭахь дара ишьҭырхроуп, апроект ирымоу ала ишьҭырхроуп абри, иара ахаҳә шыҟаз еиԥш, ҩ-етажкны ишыҟаз, ҩ-етажкны ихагылоуп. Нас азин роур, аҩадахә аргылара азин роур, абасҟан ихадыргыло, аха макьана уаҩы изызҵаара шьақәгылаӡам, макьана ҳнапы нҵаны ақалақь аҿы агьҳадҳамкылаӡ. Ҳазегьы еицаҳхараз аус ҟалеит. Афон ҿыц архитектура иахәҭакыз аргылара ақәгара имаҷымкәа ацәажәарақәа хылҿиааит. Уи аиқәырхара ахьалмыршахаз ауааԥсыра агәынамӡара рызцәырнагеит. Ари ахыбра ами ақәгара згәы иаахәаз сара аӡә дыҟоуп ҳәагьы сыҟам. Убри ақәгарагьы изалыршахьеи ҳәа ҳхы ҳазҵааргьы ауеит. Иара ҳхы ҳазҵааргьы ауеит, анаҩсгьы убри иадгылаз ауаа аформақәа аҭаны, азакәантә формақәа аҭаны, рпозициа хьчаны, убригь ҳазҵаар ауеит, ишԥаҟалоз убри аҩыза? Аибашьра анеилга, еиҳа имариазар ҟаларын, абульдозерқәа аадыргыланы ирҭахыз ҟарҵон. Иахьа даҽа фазак ҳҭагылеит, азакәан ԥшра аҭаны, ақьаадқәа ҟаҵаны, анапы аҵаҩны, иара арезультат акоуп. Зегь зхылҿиаазгьы ҳәа сгәы иаанаго, абри аҩыза аҭыԥ аҟны ажәытә ақалақь агәаҟны аихагылақәа иахьатәи аамҭа азыҳәан аргылара ииашам ҳәа изныкымкәан иааӡбхьеит. Аус адаҳулахьеит. Ҳақалақь аҟны обиектқәа ҟалароуп, аус руроуп, аха ԥшьеихагылак ҟаҵаны, нас аҭӡамц иалшом ҳәа аԥыргара ҟаҵаны, ани ԥшьеихагылак рнапы наҵарҩуаз инырӡбоз, убри шалымшоз еилымкаауа иҟазма? Аҭоурых-культуратә ҭынха иаҵанакуаз Афон ҿыцтәи ахыбра аԥшәма иажәақәа рыла уи аиҭашьақәыргылара игәы иҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.